Okay, so, pwy ti, please? So, enw i di Llawen, a dwi'n student physiotherapist yma yn Bangor. Okay. A pam ti'n meddwl bod o'n bwysig i ti wneud y cwrs yn Cymraeg? Mae'n bwysig i trio wneud dipyn bach o'r cwrs yn y Cymraeg, oherwydd nes i methu allan yn dysgu yn Cymraeg, oherwydd nes i gadael ar ôl blwyddyn 8. So mae'n bwysig i fi trio gwella yn Cymraeg mwyn trio gweithio yn effeithiol yn Cymraeg, dwi'n gweithio tu allan. A pan ti'n meddwl bod o'n bwysig i wneud yr arholiad fel da ni'n wneud o'n y Cymraeg hefyd? Just practisio, trio practisio fo'n gilydd yn Cymraeg, oherwydd bydd na patients sydd yn just yn medru siarad Cymraeg a just practisio hynna, really. A sut mae hwn wedi helpu chdi yn y dyfodol chi fel physiotherapist? Mae'n eitha wneud fi mwy cyfforddus yn siarad Cymraeg efo patients a efo colleagues eraill. A just fel example, na lot o patients placement efo dementia, ond nhw just isio siarad Cymraeg efo ni, oedd o'n rili anodd yn nhw trio siarad Saesneg, so i gallu siarad Cymraeg yn effeithiol oedd o just yn bwysig i ni trio wneud hynna. A nes ti ddewis Bangor oherwydd yr iaith? Do, nes i, a mae'n bwysig fi aros yn lleol hefyd, oherwydd dwi isio byw a gweithio yma hefyd. So, just trio gwella yn Cymraeg i a just isio aros yn lleol dwi. So, yeah. Gret, diolch o fawr. A pwy ti pwy? Iawn, Daniel dwi, myfyrir ffisio Bangor. A gai ofyn un cwestiwn, please, Dan. Ie. Pam ti'n meddwl o'n bwysig i wneud yr arholiad yn Cymraeg? Oherwydd dwi'n gwybod bydd angen siarad Cymraeg efo lot o patients fi mewn ysbyty. Mae hwn yn ardal rili Cymraeg. A dwi'n gwybod bod lot o pobl yn hoffi siarad Cymraeg i fi, cos dyna di iaith cyntaf nhw. Ie. A sut ti'n meddwl bod hwn yn mynd i helpu chdi yn y dyfodol unwaith ti wedi graddio chi, y physiotherapist? Dwi'n meddwl bod lot o llefydd yn yr ardal yn dechrau trio gael pobl sy'n siarad Cymraeg, cos maen nhw'n gwybod faint o bwysig do a faint o'n feddwl i'r pobl sy'n byw gyda yma. A nes ti ddewis Bangor oherwydd Oedd hynna yn un o'r rhesymau, dwi eisiau gweithio yn yr ardal yma, dwi'n dod o yma, so dwi eisiau gallu siarad Cymraeg a dwi'n gwybod bod rhan fwy o pobl fyddai yn siarad Cymraeg. Gret, diolch yn fawr iawn. Diolch.